Om Swastiastu. Titiang Ni Kadek Mariani saking kelas 11 MIPA 3, driki titiang nyarengin pacentokan karaoke pop Bali. Sakat ketemu adi, tumben jani beli ngerasayang tresna. Yadiastun anak ngorahang, ragan beli tusing pantes buat adi. Depang suba anak ngadanin, beli tusing peduli, né penting tresnan beli tulus wantah kapining adi. Suksma adi sampun nerima beli. Suksma adi sampun tresnain beli. Terima ja jelé malah beliné lan kekurangan beli. Jalanang tresna né sehidup semati. Da buin ada rasa ragu di hati. Hidup mati beliné wantah adi né asiki di hati. Sakat ketemu beli, tumben jani tiang ngerasayang tresna. Yadiastun anak ngorahang, ragan tiang tusing pantes buat beli. Depang suba anak ngadanin, tiang tusing peduli, né penting tresnan tiang tulus wantah kapining beli. Suksma beli sampun nerima tiang. Suksma beli sampun tresnain tiang. Terima ja jelé malah tiangé lan kekurangan tiang. Jalanang tresna né sehidup semati. Da buin ada rasa ragu di hati. Hidup mati tiangé wantah beli né asiki di hati. Depang suba anak ngadanin, tiang tusing peduli, né penting tresnan raga jangkep langgeng ngantos mati. Suksma Beli sampun nerima tiang. Suksma Beli sampun tresnain tiang. Terima jajah tiangé lan kekurangan tiang. Jalanang tresna né sahidup samati. Da buin ada rasa ragu di hati. Hidup mati tiangé wantah Beli né asiki di hati. Dumugi langgeng ngantos mati. Terima kasih.